E Aruba Lions Club a tene su tradicional reunion general y a keda eligi un directiva nobo. E presidente actual, Francis Leo, lo a haya e confianza un biaha mas di miembronan pa sigui guia e club pa e siguiente aña. Aruba Lions Club ta un service club cu ta traha na bienestar di esnan vulnerabel den nos comunidad. Nos a traha hopi riba parti interno, kaminda nos a reinventá nos mes na modo di bisa. Nos mester bai dip den nos seno pa algun aktividatnan ku nos ta ta hopi tempu pendiente. Pero un di e logranan mas grandi eigenlijk ta nos a logra un statuto nobo, full un statuto ku ta manera di bisa apto ku na nos komunidat moderno ku nos tin awor aki. I un dje eseinan tambe ta entre otro ku awe nos tin kuater miembro femenino ku a join e club. Pero nos tin dos kabayero mas, nos tin seis miembro extra ku a wòrdu instalá awe i nos ta hopi kontento ku esei. Hendenan di kalidat, eksperensia i e amor espesialmente pa haya yuda komunidat. Parti otro tambe ku nos ta atendiendo awor aki ku e ideanan nobo ku a bini i pronto e ta ya kaba preparando, nos ta preparando aki, nos ta bai bini ku un fundraising extra pa sobra e. E manera di bisa tin hopi pedido afó. Nos nos comunidad ta ta tin su retonan y awor aki cu e house raffle cu nos ta gradici pueblo pa cada bia ta sostene nos hopi bon esey, esey mes tin bia no ta yega. No ta yega pa e cantidad di pedidonan cu nos ta haya. Anto esey nos ke haci pa yori nos ta bin cu algo nobo. Creativo, ta un cos mi por bisa awoki ke ta bai ta algo hopi fun. Dus y pa fin di juli si tur cos bai bon nos ta lansa esai. Otro proyectonan ta sigur pa nos a sigui cu nos empuha nos Leo Club y e parti di hubentud. Nos tin un par di proyecto cu nos ta bai bin cu nan conhuntamente, Lions y Leo Club tambe riba esai. E tema en loke aña pasa. Ta ta strengthen the pride. Dus nos a fortalece e grupo, nos a fortalece Aruba Lions Club y awor aki nos ta bay trahando mas pa loke ta e tema nobo pa e aña aki nana, caminda nos ta tin dignidad, harmonia y tambe humanidad. Y esey ta e tres palabranan cu ta duna enfoca tambe e parti di nos accionnan cu ta bay bin durante e proximo 12 lunanan. Cual uiteindelijk manera ta bisa e parti di harmonia den e club, e parti di dignidad caminda nos ta yuda nos sernan keri y e aña aki nos ta bay ta enfoca hopi riba mucha tambe. Cual ta e di loke berdad Kennedy a bisa wel no bisa mi loke pais por haci pa bo pero kico abo por haci pa e pais y esey nos ta bisa puntrando nos miembronan tambe no Aruba Lions por haci pa bo pero kico abo por haci pa Aruba Lions pa asina ki nos por haci algo pa nos comunidad y esey nos tin cu enfoca ta trobe e pas di e parti di amor pa cu yuda nos prohimo sin cu ta nos ta verwacht algo bek riba djele. Tur aña e club tin su retonan, pero e aña aki lo sigui enfoca riba diferente meta cu pa e club sigui engrandece, asina lo sigui aporta tambe na nos comunidad.